F-47 adalah pesawat tempur generasi ke-6 terbaru Amerika Serikat. Dibekali teknologi stealth atau siluman yang lebih canggih dari F-22 dan F-35. F-47 mampu terbang dengan kecepatan di atas Mach 2 serta memiliki jangkauan tempur yang lebih jauh. Keunggulan utamanya adalah kecerdasan buatan, sensor generasi baru, dan kemampuan mengendalikan drone tempur secara bersamaan. Dengan teknologi mutakhir ini, F-47 dirancang untuk mendominasi pertempuran udara masa depan.